quarta cama. 28 ora. 28. Já. Hvað gerir þið á fyrstundum í skólanum? Þegar ég er ekki í skólanum, já. Þá er ég bara að ferja út að ganga, lesa, rækta tré og svona. Hvað farið marga skilur svona í skólanum til því? Svona sem er að gera eitthvað af sér. Sem er að gera eitthvað af sér? Það eru mjög fáir. Það er kannski bara tveir í mánuði eitthvað svoleiðis. Mjög fáir. En það eru margir sem koma út af einhverju öðru bara sem þurfa að tala eitthvað við. Já. Hvað er komið þetta? Hvað er uppáhalds maturinn? Hvað er uppáhalds maturinn? Rjúpa, sem ég veiði sjálfur. Og hvað er það? Er uppáhalds lagið? Það er... Þetta er nú svolítið erfitt, sko. Þetta er nú svolítið erfitt spurning. Það er... það er stuðmannalagið. Sumar á Sýrlandi. Söngur dýrana í Tíról. Hvað er búinn stælaði? Sjö. Og litur líka. Já, hvað er búinn litur? Blár. Blár, líka með sko. Já. Það er eitthvað númera. Hvað er búinn liðið? Þetta er Kópavogi. Breiðablik. Og HK. Já. Og Gefla. Já. Og hver eru bara nemanda í skólanum? Þeir eru 550 sem er í mestu uppáhaldi á mér. Og viltu að ég telja þá allu upp? Nei, takk. Þú er bara búið þetta? Jú, örglega.